media bai rokno. Kaisa kok kokbung ang sanai, Belbari RD block ni khopjak Mangkanto Toling kwcharo bridge, a bridge tolao proti bosorno mela khlaijak Purbo Sankranti hisabwi, Khangrai hisabwi. Jotono takhuk bukhurok jara mela naina bagwi kobjago phaidi. Hotong totong khe par khlainai chwng mela. Chini elakani borokno joto jagani borok phano wngthung, je nugwi tongnai, khnai tongnai, phaijabaidi. Proti bosorno chwng khlaio mela bahai khe tongthok chathok khlaiwi. Aswk. Bo jaga khainai nai? Belbari moja. Belbari. RD block. Thai se, bo jaga thai. Thai ko Mangkanto. Mangkanto bai Toling kwcharo. Obo khainai nai, bo jaga. Bridge. Bridge, switch gate bridge. Norok je obo hai khe mela khlai, mela songchamani obo hwnkhe kuno omo hai songstha rok to da tong? Songstha bo chwng elakar BCS chwng khlailio. Proti bosor khlaio. Hwnkhe oro kamini lukurok simino mili khailai obo hai. Tari ani elakani borok sohojogita rw chwngno mela khlaina bagwi khlai rw chwng balkano. Obo saichung khlaiya ta. Club borok kwrwi, club kwrwi. Suru elakar para. Oro para to kwbang tongo, ani village o tongo prai 15 ta 16 ta para tongo, bahai te charta village khobwi. Abo to onek bosor age phaikha, 20, 15, 16 bosor age simi khlaijak. Semano khlai, semano tei borok bangkha, taklai asa khlai tei borok bangna hinwi. Din hinkhe phainai Sonibar, Ingreji January khe 14 tarik, Bangla khe 29 tarik khlaio. Horo wngnai Sonibar horo mela wngni hopmai asa aikha khe paikha ta. Osi khibi thangsinai ta. Nongni o je program je khaimani thai rok, abo hai agini hai sai taklai kaisa naithokmung rok, abo hai system rok to. Chwng ta asa khlai abo hai tei taisa ano kom khlainai hinwi naithokna bagwi chesta khlainai chini committee dol. Ani takhuk chwng tongo. Je program khaimani jaga hwnkhe na kheto o da, bo hai jaga thai. Chwng to oro to mat kwrwi, chwng oro chwng khlaio kheto o ma khlaijak ta. Twi rokni khe bahai abo. Twi ni sus tongo, switch gate, aro chwng khlai ta tola o. Twi kwlai tongo, a jaga chwng khlai. Lukurok je phai kaham wngnani, sep sap manani, nijini osti rokno tonwi, abo hai sep sap kaham khe tonwi manani, mela rok kaham anondo khusi khe thangmani, amo hai rok sep sap rok tongo. Tongo, abo hai chwng sep sap khlainai. Je jati phainai rok. Taklai bo tai je orokom chwng khlainai o, taklai bo system bo twi khlainai, phainai rokno chwng bwtwi khe tonnai, tonya chwng kaham khlainai. Kwchangmano kwchangya khlaina bagwi chwng oro hor laga khlainai ta, bohong tubui kwthwi rok thumui hor mwswng nai ta. Emni sal bwswk rok? Emni Sonibar phung sima rok wngnai mela. Hapung khe hapung, ai khe paikha ta, Robbar khe paisinai ta. Lukurokno tamo message rw? Lukurokno koio ang tabuk jotono phaiya baidi oro mela o. Jara osti tubnai rok oro phaidi. Ang hai bigrasa borok thangmai Kolkata ba Bum Dumbur thangna laga kwrwi borok rok phaija baidi oro osti khi mano hwnwi koija ta. Kwbangma thai rogo thangwi maya tabuk bo lukurok kwbangma biyal bikha tabuk kalaijak tongo. Abo hai borok phaina muchungnai bongni tini oro phaikha hwnkhe. Khlaiya. A system kwrwi. Phaithwng. Haikhe system kwrwi. Dukan pat rwphaithwng, borok bebsa khlaithwng, jara osti twi phaikhe chwng bono tona chana chwng bebsa khlainai, saka twi ri chwng rwnai, tirpal rwnai, achuknani, thunani, subida khnai ta chwng. Jara osti tumnai nokni bongni bebak sepsa. Sepsa bebak manai borok.